Jelas bisa. Next saya kasih tahu dulu bang, biar semuanya pada tahu dulu bang. Dandang emang alat buat masak nasi dan lain-lain bang. Rebut dandang dalam prosesi adat pernikahan budaya Betawi bang memiliki makni di mana seorang laki-laki dituntut harus matang dan bertanggung jawab kalau dia ingin minta perempuan Betawi buat dinikahin. Matang bang dalam artian ilmu dunia dan akhiratnya ade. Bertanggung jawab untuk menafkahi keluarganya baik lahir maupun batin. Dan juga bang memiliki kemampuan dan keberanian buat ngelindungin keluarganya dari gangguan yang ade. Karena bang dandang sendiri merupakan kekayaan alam yang mesti kita jaga dan kita manfaatkan sebaik-baiknya. Di mana dandang terbuat dari bahan kuning bang, itu bang melambangkan kekayaan dan kejayaan. Tuh, lepak nih bang. Dahsyat kagak tuh? Ternyata makna dari ngerebut dandang sangat luar biasa. Wah. Luasnya bang nih. Waduh Jessis, semakin main-main greget bang aja soal nih dandang, ngerebut abang punya dandang nih. Seberapa greget abang merebut saya punya dandang? Segera saya cinta sama tradisi budaya Betawi. Segera itu juga saya mengerebut abang punya dandang. Jadi abang cinta sama budaya Betawi? Oh, pasti bang. Sekarang mana bang dandang guru saya rebut bang? Bang Narji, keluar. Goreng. Oh, Narji, ini abang tahu kagak? Ya, belum tahu bang, baru kenal sekarang. Ini anaknya, ini bapaknya. Ada lagi ngempu gitu bang. Bang dangdut suara gendang, lihat ini loh sedang bergoyang. Kalau abang bisa rebut ayam punya dandang, kok nopi yang baheno bisa abang bawa pulang. Kalau masa ngerebut mah jangan gua dah. Ini biar jawara gua yang ngerebut nih, biar seimbang nih. Dia kan jangankan dandang, ini orang aja bisa direbut bang sama dia. Wah, ekstrim Bang, juga sekarang ngerebut tuh, bang. Mana dandangnya? No. Ini dandangnya di belakang. Rebut doang kan? Rebut doang, ngecomot aja begitu. Rebut bang. Sabar, sabar. Nanti lu nafsu amat kita dulu. Nah, abang bagaimana tadi suruh direbut kagak boleh. Bagaimana sih bang? Ntar dulu bang, ketemu kawan namanya Dadang lagi beli sendal buat anaknya. Sebelum abang rebut nih, saya punya dandang, saya mau lihat dulu modal apa yang abang punya. Maksudnya modal mainan silat gitu bang? Modal silat, masa modal baskom mau melilin? Bang Buryani, silat itu kalau yang kena tangan berdarah ya? Silat. Oh silat bang. Oh kalau masalah antum mah bang gak usah khawatir. Abang orang Betawi, saya juga orang Betawi. Yang namanya orang Betawi selangke dua langke pasti punya mainan. Beli bangku di Ciawi, datangnya Isa ternyata telat. Jangan ngaku anak Betawi kalau nggak bisa main silat. Bukan sih, bukan soal silat ya kagetnya. Nih bang, saya mau kasih lihat yang namanya jurus silibet. Waduh. Sekarang lo kasih lihat perbuatan lo. Upin Ipin maju. Taruh. Udah deh, jangan banyak, ada nyontek lagi. Bagaimana bang? Upin Ipin hebat juga. Hebat. Makan soto babat, baru setengah matang dimakannya keras. Segitu aja lu bilang hebat, mau belajar, datang ke rumah gua beras. Nih, bang, berasnya buat siapa? Buat gua sendiri, dia berdua. Nah, masa kita kasih beras badannya kuruk. Kata ini di modal si Harji. Nanya apa lagi? Pergi ke sawah nyari ular kadut, bawa pacul badan jadi kotor. Abang punya jaware yang perutnya gendut, ini tukang pula apa koruptor? Asal lu tahu ya. Ini bukan koruptor. Celengan Semar. Bang. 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 Narji, malam-malam Bang Rudani tuh. Lupa. Tapi gue bilangin sama lu, jangan lupa anak dituntun kalau lewat jembatan layang. Enggak apa-apa lupa pantun, mas. Jangan lupa mau sembahyang. Ya pari, Bang. Gua ya emang juga tiap hari. Bener sini. Lu ikutin gua sekarang. Bang. Bang. Naik perahu. Naik perahu. Di banjir kanal. Di banjir kanal. Rame-rame. Rame-rame. Perahunya miring. Perahunya miring. Lu belum tahu. Lu belum tahu. Nih, Jawa terkenal. Nih, Jawa terkenal. Kalau di rumah. Kalau di rumah. Tukang cuci piring. Ya, kali gua lihat lu lagi nyuci piring mak lu. Bang, ular kadut anomen di tempat kotor. Yang di sawah mencari makan. Perut gua gendut bukan lantaran koruptor, lantaran hati gua seneng punya banyak kontrakan. Itu deh. Pakai punya kontrakan lagi. Emang bukan emang perebutan sagu. Abis bikin kue lupa dicuci. Lu ngomong jangan supaya belagu, mau kayak lo kayak pantat panci. Ya, hitam dong. Ah, hitam. Enak aja lu ngatain dia lu. Lagi lu hitam banget sih. Bang, semua lewatin hutan, nemu lagi terasa sunyi. Lu bicara udah kelewatan, lu tau kagak? Kenapa emangnya? Ya. Wah. Hati-hati, Bro. Temen dong, musuhnya ngomong. Aduh. Oh, Bang ini. Ini baru kena lemaknya, belum dagingnya. Enak aja. Tebal banget sih lemak nih. Apa lagi ya? Ada cara apa? Nyomok doang. Lu sih kesetelan lu jawara kok, kunciran lu karet sih. Besok-besok gua beliin yang mahal. Itu pakai karet gas. Masih mau rebut. Apa sih? Ayo lo. Kate juga apa lo? Katanya jawara terkenal. Nyuci piring gua enggak. Ada naruh air itu. Naruh air apa kagak ada? Lagu-laguan doang lu. Bang, bagaimana Bang nih? Dandang udah kerebut, jawara kan sudah kalah. Sekarang apa yang boleh Bang masuk dalam Bang? Jangan bangga dulu Bang, jangan Kenapa senang lagi, dulu. Itu ini baru yang megang dandang, si Narji kalah. Masih ada Bang penjaganya. Waduh, yang mana Bang orangnya Bang? Oh, orangnya putih badannya gede. Oh, baik. Wah. Oh, jadi ini jawara Bang? Udah tahu dia belum? Ya belum tahu Bang, kan baru ketemu sekarang Bang. Ya nggak tahu. Biar nonton radio pasti. Ya. Iya, koran. Nah, saya kasih tahu Bang. Sering di pohon namanya bunglon. Jatuh ke tanah ternyata cicak. 3 tahun Bang dia di kulon, pasar mana belum dia dicak-cak. Waduh. Oh, jadi tukang ngacak-ngacak di pasar gitu Bang? Pagi, siang, sore, malam semua pasar Jakarta dia acak-acak. Waduh, waduh. Jangan-jangan dia preman pasar nih Bang. Apaan dia pemulung? Pemulung yang begini dong. Kan gua nemu lu lagi megang karung. Bang, kalau bambu sekarang paralon plastik dibayar ringan. Dia boleh rebut, tapi di gua belum. Kenalin, si Aliando belum ada tandingan. Aliando ganteng lu Jember. Oh iya bangga, oke. Gua bangga banget sama lu. Belum ada tandingan. Belum ada tandingan ya? Tandingan lo. Oh, jadi lu nantang gua. Ya, gua tandingi. Bang, tangan gue jari ada 5, ada jari jempol, ada jari manis. Tantangan lu terima, tapi ketawa lu jangan nangis. Sudah kebal. Gua sudah kebal lu. Aja lu. Oh, baca. Waduh. Oh, mukanya biasa aja dong. Wah, ayo proyek cepetan. Itu dandangnya masih bisa diambil. Katanya punya magicom, tapi diambil lagi. Baru gigi 1 Bang, tenang aja. Oh, jadi main keroyokan. Mati dah orang gue. Kate juga apa lo? Pemadam. Tuh ada lagi. Dari ada orang lain pindah-pindah. Bagaimana Bang? Dandang udah kerebut, jawara Bang turun pada kalian. Sekarang apa boleh Bang? Bang buruin masuk ke dalamnya Bang. Tega lu jawara gua kayak sampah masyarakat injek-injek. Emang bener sih Bang, jawara sudah kalah, dandang juga udah kerebut. Nggak ada hak lagi Bang buat saya ngalangin. Tapi izinkan saya Bang, Minta satu lagi bang. Apa itu bang yang pesennya bang? Mana dia tuh pengantinnya tuh? Pengantin mana? Pengantinnya. Oh, ngumpet aja tuh pengantin. Pengantin sini. Bapak, ini pengantin makan dulu gitu. Belum kelar udah makan aja. Ya salam, Bapak Guriani. Ini jarang-jarang nganten gini nih. Kita cari nganten mana lagi makan. Aduh, nganten kreatif namanya nih. Ini emang aki-aki nggak ada takut-takutan nih, pakai mau nikah lagi yang muda kemana ntar? Kalau yang tua masih kecampur. Iya lo lihat engkong pakai kacamata tuh. Wah makin cewek, wah. Ya kagak. Apa itu bang? Syarat yang lagi luang buat pelengkap bang. Apa itu bang? Mau tahu bang? Mau tahu lagi deh bang. Bang tukang sekuteng dagangnya malam, dagangnya muter di pasar Keranji. Abang datang jangan cuma bisa berantem, tapi saya mau dengar Babe Guru Yani bisa mengaji. Wah, cocok orang Betawi kudu bisa ngaji bang. Bener. Bang Guru Yani silakan ngaji. Ya, pengantin mulutnya dilapin aja. Oh iya sini. Aduh. Ini cewek apa laki sih? Oh. Masya Allah, malu banget. Wah melang. Wong, oh. Amin. Belum. Lama amat laki-laki. Woi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Gua kagak nyangka Bang Guru Yani suaranya melengking melejit. Bagaimana bang? Ngaji nih saya bayar. Apa masih lagi bang yang kurang? Emang bener bang, semua persyaratan udah abang lengkapin, nggak ada hak lagi bang buat saya ngalangin. Tapi izinkan saya berpesan nih bang. Apa itu bang pesannya bang? Bang pergi haji ke kota Mekah, termasuk rukun Islam yang kelima. Berjanjilah bang setelah menikah hidup rukun dalam rumah tangga. Mari bapak-bapak ibu saya kirim salam. Saya masuk ya bang eh. Nggak gagah, bentar dulu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini adalah perwakilan dari tiap-tiap perguruan, diantaranya dari Tapak Suci Subhanallah atau Sanggar Bang ini, ada dari Silibat, ada dari Sanggar Akar Pohon Jambu, dan juga dari Padepokan Lumbung Harapan, juga dari Sanggar Matsani, dan juga ada juga dari Deprok Cilandak, dan juga dari Sanggar Bangian Cibitik. Ini adalah silat gabungan dari tiap-tiap perguruan yang dikolaborasikan menjadi satu, dengan diberi nama Silat Satu. Ha!